Koktel koji je bio upriličen povodom pomenutog događaja bio je mjesto na kojem se našla ekipa Royal Cafea. Moramo priznati da je naša ekipa poprilično uzbuđeno očekivala ulazak na parti, jer sama pomisao da idemo na parti kreativaca obećavala je mnogo. Naša očekivanja na samom ulazu su ostvarena. Prelijepi osmeh djevojke koja nas je dočekala nagovijestio dobar provod. Kreativni stav okuplja kreativce, inovativne i motivisane osobe i podstiče ih na razmjenu ideja i mišljenja o proizvodima i uslugama, kreiranje pozitivnih vibracija te kvalitetniju komunikaciju između potrošača i kompanije. Kreativni stav je nešto jedinstveno po prvi put na BiH tržištu, novi projekat koji će implementirati VUM koncept na BiH tržištu. Kreativci imaju priliku probati proizvode i usluge ekskluzivno i podijeliti svoje iskustvo sa drugim potencijalnim korisnicima. Na drugoj strani, kroz kreativni stav kompanije pitaju kreativce za mišljenje kako bi unaprijedili kvalitet proizvoda i usluga i na taj način demonstriraju da je mišljenje velika društvena valuta. Budući da je ove noći riječ kreativnost bila osnovna snaga, onda je bilo i logično da pitamo kreativce šta to po njima znači. Kreativac je svaka ona osoba koja se ne boji da izrazi svoje mišljenje, znači ima stav, ima svoje ideje i mi ćemo im dati priliku da ih izraze. Ljudi sada brkaju sa, znači ako si kreativan, to znači isto značenje da si umjetnik. Znači mi ne tražimo bukvalno umjetnike, ne znam, talentovane slikare ili tako nešto slično. Kreativni stav u stvari podrazumijeva sposobnost ljudi da nađu neke na novi način riješe probleme, da stavove imaju drugačije. Znači da nisu ljudi koji su podložni samo standardnim navikama, stereotipima i slično. Ono što je važno pomenuti u ovom projektu jeste i način komuniciranja kreativaca. Bitno je naglasiti da se sva komunikacija odvija online. Sad kako ti naši kreativci mogu stupiti s nama u kontakt? Obavezno je posjetiti našu stranicu www.kreativnistav.ba. Znači prvi korak je registracija. Nakon registracije vidjet ćete upitnik koji se treba popuniti, odnosno to je profil iz kojeg ćemo mi zaključiti šta volite, šta ne volite, koje su vam ambicije i po osnovu tih profila mi ćemo vršiti selekciju. Znači izabrat ćemo najkreativnije, najinovativnije i najodgovornije osobe. Pošto je projekat nešto novo, nešto s čim se nismo imali priliku sresti, zanimalo nas je otkud ideja za ovakvo nešto. Potrebno naglasiti da VUM proces, dakle, nije ništa novo. Teoretičari kažu da VUM proces zapravo počinje od Adema i Eve. Kako je ona njega ubijedila da je jabuka ono što njima treba. Dakle, nije koristila nikakve prisile, nikakve metode, on ništa nije radio za nju, jednostavnim razgovorom. Ona je ubijedila njega da nabavi tu jabuku. Dakle, VUM proces kreće od tada, dakle, od naše historije pa do danas, s tim što je trenutno plasiran na tržištu u vidu softvera koji implementiramo u kreativnom stavu. Na kakvom nivou je bila kreativnost ove večeri pokazuje i ovaj detalj. Svi koji su prisustvovali koktelu dobili su po jednu zlatnu ribicu. Na kraju, budući da smo u večerašnjoj emisiji spominjali muškarce i žene u raznim kontekstima, htjeli smo saznati ko su bolji kreativci, žene ili muškarci. Odgovor, nažalost, nismo dobili, ali samo iz jednog razloga, da ne bi pravili razliku između kreativaca.